Oke, kamera lah. Oke, kamera lah. Suryan-Suryan garwa sami. Apa ya? Lu nyelek kok lagi gitu. Ih. Aing dekat-dekat ya. Mangkin katur aja pejati-pejati caru. Susun kontes ini ya. Mangkin caru ayam putih, nggih, ring caru ayam putih, dugas ayam, caru ayam putih, dugas ayam. Nyai ngigel lo. Nyai kada ngigel lo yo. Rekam pisan. Hah? Ada foto lo, Bang. Di anu. Di kamera. Ya pas, ya. Pas baris barang beli barang. to. Né adané Wécan Widi. Wécan Widi adané beli kénten né uling Samongan, Bu. Di sekalané becik memang. Oh. Mata siri. Mata siri. Itu bisa makmuran ya. Melindari kelompok. Pembersihan tuh. Angkalan sekali lagi itu. Oh, iya. Wih. Oh, tadi rasa. Ngatur semeton. Reti, reti, oh. Dija wén alih pejabat di Bali. Uduh Paman, Bali Jeragan. Antian sampun tiba Karang Déwasa. Suba nyén dadi kawéntenan déwasa sané. Abuih sahananing banyak ajih. Sida, tan sida. Guna kanang sida berayut dari kanang yuda. Banyak-banyak ajih Paman. Sami mujayutan. Napi sané mau. Apa? Ibu kanang déwasa ayu mangké suarga. Iya, ada angon kanang yayu. Panyobian butuh. Bang dinaksi ring sira yang ayu. Kalawané Hyang Betari Durga mangda kanang déwaning sira. Ratu sané mangkin, nah, Paman, Paman. Lu pengen dong. Lu pengen dong. Dia boleh ngomong deh. Boleh. Oh. Lakar nglaraken pengen lo banget. Karo panyobian butuh. Dia ngoyong lu. Hah? Dia ngoyong. Dia ngoyong né nu ya. Ayo, pek lihat dia ngoyong lu. Aing dong pengen. Nih. Bapak lah. Mulai lomba kan ya. Melawan itu, Betari Durga. Apa? Buruk, Peng. Udah jauh. Iya, udah jauh. Main dalam. Udah jauh, Peng, apa dah? Oh, dalam. Sidaning sida. Resi kanang jagat bersama. Wah, mangké sida anak sekananing alun. Apa? Lawaning sira Sang Prabu Jatiwara. Nih, sudah lomba, kan, Peng. Tidak, jujur. Banyak karo wonten ing Ini lagi busan kepres-kepres udah, aduh. Sudah pakai, jangan ganti nih. Ini kan. Ini baju linen nih. Ih, mani. Ocet ya, mau mainnya. Mereka bong. Ya, oren. Mani yo. Mani alih sekolah. Aing gong. Yo, ini yo, alih sekolah nih. Aing, ini jam 3. Ini jam 2. Oren permisi. Yo, alih lah. Yan suba yan kepitu. Pun. Sarah itu sang. Oh, banyak-banyak itu. Titiang pinaka utusan nangkiling nokadi alat mangda prasida seja ngasiaken Betara sane kamargiang. Inggih, inggih. Sampun, Ratu. Nyong meletek mati dukuhe. Mani belum mau dukuhe. Sungkan, Ratu, nggih. Nyong ada aku. Nah, nembe titiang. Uling jam 6 apa ini? Nggih. Jam 1 baru kesuang. Nika mawasta subakti. Inggih, wénten piteket-piteket sané kagé kodag raris, Ratu. Mangda prasida anggén titiang siki pangantar ring daba. Inggih. Aduh, né pantening kelawan ramaya bapa. Inggih. Dini lantas iraga ring lokasi pamekas merajan Bendésa Gélgél. Oh, wénten iraga ring Mercapada, pamekas niki ring jagat Bungkasa. Pangaca bapa. Nah, ini bang jangan banyak bom lagi di dalam nang yang depan. Ané becik tuah ngacepang ring Video dalam sing can. Nah. Kan kena hujan yang ke carane. Nah, gitu kan. Nah, bang hujan mana. Banyak bet berau udah dan apa bunga nang ini udah jak nang bentar itu. Nama caru terus hujan. Dan wénten malih. Wah, kinaki olih Ida Sang Maraga Wiku. Kinaka Maraga Suci. Kekalih dané jero mangku, mangku gedé kelawané mangku alit. Sampun pada tedun punika. Di betené ada jero sarati manten. Nah, wénten tiga semeton sarati. Yan sing ada sarati manten sing majalan. Wénten prasida pamargi. Yan ané kaya manten né baju sarati. Ah, wénten nika pinaka priyanti yadnya. Nggih. Ané paling utama sing Sang Yajamana ané luhur. Oh, Sang Yajamana. Ané nuénang genah. Sané nuénang karya. Inggih. Suba yén kamargiang. Sakidik-kidik, saalit-alit. Saalit-alit. Sida ngwangun yadnya. Sampun prasida. Lastarya ngwangun yadnya. Inggih, sampun, nggih. Aku do ngolah. Mungkin tungsan dari baca sampun. Inggih, sampun. Durus munggah semakin. Yén sampun prasida madué kemampuan istilah. Inggih, durus. Kalau bahasa Indonesia kita, patut anggé mayadnya. Inggih. Sugih ngatur. Inggih. Yan sing ngidang ban ngada dinas. Inggih. Pangrastiti doa, anggon. Pangrastiti doa. Yén sing ada doa, tenaga anggon teka, kan? Inggih, betul. Ah, maca dulu. Mangkin panusan katur Ida Betara Dewa Raditya. Wah, boleh kau baca. Inggih, dulu, munggah. Ibu-ibu udah potongan dong, ayah. Tebal-tebal kukurné. Udah telah modalnya kamu ayah. Nika sampun kuasané, aduh, seni tata pentas, tata mangda prasida cantik, rias antuk, oh, nah, rias. Inggih. Inggih, lupa ring Yén sampun cantik, hah? Nah, kopi pun manis kan, ya, kopi manis, aku kopi manis, aku mau kopi pahit gitu. Nah, kopi manis itu. Baru dia mau ada pahit, makan kopi deh, kau yang manis gitu, wah. Aduh, madué wantah kenjo. Yén sapuniki, tuh, Aduh, badan macam pedagangan, macam pedagangan, apa benda ada? Napi mawi? Wah, inggih. Betul. Mangkin panusan katur ring Sang Hyang Raja Naraswari. Yang Ibu Pertiwi. Inggih, betul, semua. Ini Suramana, ya. Ada bawi. Pilih bawi wénten. Ada kuluk. Wénten. Ada ulam. Ada bacén. Ada bacén. Ya, peték-peték sudah siap. Beli kandung. Beli kandung. Kepala sekolah. Siapa ada aku apa? Beli kandung gitu. Oh iya, iya, iya. Kalau anu ya. Paman, paman ya, paman. Mangiring ring Dwapatin, Sang Hyang Ganapati. Iya, betul. Mangga. Hah? Ini tepung. Oh, amin. Di belakang ada sih. Iya, ini tepung. Ya, ada di belakang. Néné ini nangka, néné ada. Iya, iya, beli. Tepung apa nih? Yang di utara siapé celeng, yang di purwa ayamé putih, yang di daksina ayamé barak, siap barak, yang di pascima ayam, yang di tengah ring madya ayam. Kan pes wona. Banyak misalnya ada bin topeng bin tekam. Ayo, kejap kenyap mau. Alé ya topeng. Tuh. Alé ya topeng. Nén lapi tuh. Nén kang topeng, nén kang topeng lapi. Kan. Bilang. Ring daksina, yang di pascima pitu, ring madya pitu. Ring madya pitu, ring pascima. Manuké pawaran umané baik. Iya. Apa tedunan Betara? Mangiring pengesahan katur ring Ida Betara Kawitan, Ida Betara Guru, Ida Betara Guru. Inggih, dulu, bunga. Oh, aku menakar. Kemudian ada dua-dua kayak apa-apa. Tujuannya apa? Simbol gambaran buta. Simbol gambaran buta. Coba yo arak catur désa lantas di sampun arak. Catur désa, ya, itu lantas di désa, itu Bapak Bapak itu. Pak itu dong. Panggil orang beda. Dija ada buta di awak raga. Oh, ring kono alit kenceng. Cening gedeg, cening marah kekero jero saradi to. Oh, buat jadi buta. Sampai dulu ada pedaya-daya lah. Tapi angin mengendalikan apa? Mangda prasida, seimbang. Mangkin, ring mangkin lima panugrahan. Inggih, dulu. Monggo. Emosi. Paksa ngoyak emosi sesaat dia pusat ya, Joy. Patut ngoyasa. Biasa kerja. Oh. Awal apa menaik pada buahnya jago boleh, terus anak wayah, kang situ boleh benar kedua. Kepidik-pidik pada-pada. Tuan niki sampun mengadu sami. Mangda sida lampa kang yadnya. Raris syarat. Inggih, panggung, buka sembah, satu sembah, buka sembah sekali. Inirin tangan ring sempet. Numpang karuan, betul, betul. Papan dalam dina karep, dot. Munggah ring dada, tangan ini. Munggah ring tuang alit, jalaka. Munggah malih ring Ida Dwara, ke. Inggih, Tuan, Tuan, Parda Peduli. Sini mundur. Nyala HP-né. Om Awighnam Astu. Om Yang Yang Astu. Om Yang Yang Astu. Nawangan titiang ring Pamarga Karya, duaning pamuspan kartu sampun pamrih. Mangkin pacang kalanturang antuk karya, berarti antuk maprasawya sajeroning pakaryan. Kadirin dumun maprasawya ring Mandala Pangajian, liwat pukul 3, wau pacang kalanturang ring